Sosok wanita banting bayi 6 bulan di kota Kendari, Sulawesi Tenggara dalam video viral beredar ternyata positif mengonsumsi narkoba jenis sabu. Temuan tersebut berdasarkan hasil tes urin wanita berinisial PD alias CA 25 tahun di Rumah Sakit Bayangkara Kendari. Kepala Satuan Reserse Kriminal Kepolisian Resort Kota atau Kasat Reskrim Polresta Kendari, AKP Nirwan Fakaupun mengatakan pelaku telah mengonsumsi narkotika jenis sabu. Pada hari Sabtu 19 April 2025, pelaku telah mengonsumsi narkotika jenis sabu, kata AKP Nirwan dalam keterangannya pada Selasa 22 April. Selain itu, kata AKP Nirwan, wanita CA diketahui sempat mengonsumsi 6 butir obat batuk secara bersamaan. Setelah pelaku dilakukan tes urin di RS Bayangkara, ditemukan hasil metamfetamin positif. Amfetamin positif, jelasnya. Amfetamin atau amfetamin adalah salah satu jenis narkotika dengan beberapa jenis turunan. Turunannya seperti metamfetamin atau metamfetamin atau sabu-sabu dan metilan dioksimetamfetamin atau MDMA atau ekstasi. Diberitakan Tribunnews.com sebelumnya, wanita pembanting bayi dalam video viral beredar akhirnya ditangkap polisi. Sosoknya adalah PD alias CA, 25 tahun, warga Jalan Mejen Sutoyo, Kecamatan Kendari Barat, Kota Kendari, Provinsi Sultra. Tak hanya membanting bayi laki-laki PC 6 bulan, pelaku merekam aksi kejinya hingga videonya viral di media sosial. Kepolisian pun mengungkap peristiwa dalam video viral tersebut terjadi pada Senin 21 April sekitar pukul 17.00 WITA. Awalnya pelaku sedang menjaga korban di sebuah kamar kos yang berlokasi di Lorong Matayui, Kecamatan Buawula, Kota Kendari. Korban PC merupakan cucu dari pelaku atau tersangka PD alias CA, anak dari wanita berinisial PA yang merupakan keponakan dari CA. Ibu korban diketahui menitipkan anaknya kepada CA dan merantau di Namlea, Kabupaten Buru, Provinsi Maluku. Korban dirawat oleh pelaku sejak dilahirkan oleh ibunya karena ibunya meninggalkan korban dan pergi merantau, jelas AKP Nirwan. Sebelum membanting bayi, terjadi perdebatan antara pelaku dengan ibu korban melalui handphone terkait pengasuhan anak korban. Mereka memperdebatkan bahwasanya orang tua korban tidak pernah mengirimkan uang kepada pelaku untuk biaya kehidupan anak korban. Pelaku merasa emosi kepada ibu korban karena berfoya-foya di perantauan dan tidak memperdulikan anaknya yang sedang dititipkan kepada pelaku, kata AKP Nirwan. Hingga kemudian pelaku mengancam dan menganiaya korban PC. Pada saat berdebat dengan ibu korban, pelaku sedang berada di kamar kos teman pelaku. Sementara bayi PC berada di kamar pelaku bersama dengan I yang merupakan adik pelaku. Pelaku tidak dapat menahan emosi sehingga pelaku langsung menuju kamar tempat anak korban berada. Dengan niat ingin memperlihatkan kepada ibu korban bahwa ia akan membanting korban sesuai dengan ancaman pelaku kepada ibu anak korban melalui telepon. Ujarnya menambahkan. Setelah itu pelaku menyiapkan rekaman handphone di dalam kamar dan mulai merekam dengan niat melakukan penganiayaan terhadap korban. Pada saat itu korban sedang digendong oleh I dan tiba-tiba pelaku langsung mengambil korban dan membantingnya ke kasur, kata AKP Nirwan. Setelah itu I langsung mengambil korban PC dan membawanya menjauh dari pelaku. Pelaku kemudian mengirimkan rekaman video tersebut kepada ibu korban. Ibu korban selanjutnya meneruskan rekaman tersebut ke teman-temannya di Kota Kendari, Sulawesi Tenggara. Rekaman itu pun beredar luas dalam video viral di medsos hingga akhirnya pelaku diketahui dan ditangkap petugas kepolisian. Sementara korban ditemukan oleh anggota Buser 77 Satreskrim Polresta Kendari di rumah orang tua pelaku di Jalan Mejen Sutoyo, Kelurahan Watu-Watu, Kecamatan Kendari Barat. Korban PC selanjutnya dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara untuk pemeriksaan medis. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.